Anai ñu brơi alum kơ jih jang ayŏng amai adơi. Jing hrơi anai jing hrơi pă. Yuan, thứ năm Yuan anai. Snăn dua ayŏng adơi, dua ayŏng adơi lŏ bưp tôm. Tơmŏk lĕ sa pral đăp năng mơh. Čang blŭ mbĭt lăm ƀuôn sang, sa ngă ƀuôn sang sa pral đăp năng mơh. Mơi tơ anai anŭn ăt sa pral mơh. Snăn thŭn phang mrâo anai drơi ƀuh hlăm mlan 10 mlan 1 anai drơi ƀuh laih. Ƀiă êgao jih yơh, truh mlan 2 thŭn 2026 anai. Čang brơi jih jang djuai ana ƀuôn sang drơi. Phung dôk ti Tây Nguyên dih, phung dôk ti Thái Lan, phung dôk ti Mi dih, brơi jing sa. Đăm drơi kah pha jing dua jing klâo ôh. Tơdah drơi kah pha jing dua jing klâo anŭn drơi mơ̆ mâo, ñu pia anŭn jing kơjăp ôh. Snăn đa kring yŭ, kring ngŏ tŭ, đa Đê đu, đa Yuan, anŭn lĕ Yuan lôp đô khač tŭ, anŭn Đê mơi pia anŭn Yuan lôp đô khač tơ lĕ, pô anai pô dih tŭ. Hlăm anŭn đăk djuai ana kơ Đêga drơi anai mâo 30 tŭm djuai ana, drơi jing sa. Čang thŭn 2026 anai čang brơi jih jang djuai ana drơi jing sa. Čang truh thŭn 2027 anai čang jih jang tơlơi anăk Đêga ala tơp ngư drơi čang mâo tơlơi jing, mâo tơlơi čăt jing, wơ̆t kơ jing tơlơi čih khua, čih bruă ngă ƀơ̆ng. Wơ̆t kơ tơlơi đĭ čar mơsĕ mơh. Kâo hmăč mơi, hlăm thŭn 2027 anai čang Yuan ñu lĕ, Yuan ñu lĕ yơh, Yuan ñu lĕ ƀuh yơh kâo čang. Snăn tui lĕ kâo tui sĭ. Kâo kơ anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang tui ayŏng adơi kơ mơi. Tơm blan ta mă bưp ih. Čô dôk pơ dih, čô pơ anai, čô đuh hyu pơ anai, đa čô nao pơ dih. Anai mă bưp tui ayŏng adơi kơ mơi, bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi ayŏng lĕ anŭn kâo kơ. Tơlơi ayŏng min ƀu hrup tơlơi kâo min mơh. Tơdah ayŏng đuaĭ pơ Thái, kâo hrup kâo đuaĭ ăt sai mơh. Abih bang tơlơi anŭn tơlơi đuaĭ yua kơ Yuan tơjuă ta, mă lŏn hmua yua ta, klah mă. Lŏn anŭn brơi tơlơi nge, tơlơi đaŏ kơ ta. Tăm ñu lŏn ala dơ̆ng tui yua tơlơi ayŏng adơi juăt pơm brơi nao. Dôk lŏn ala ta dơ̆ng lĕ kơ ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tơdah lĕ ta wơ̆t dôk lŏn ala ñu, ñu pơrai ta abih sui lĕ yơh. Tơdah pơ anai dôk lŏn ala ta lĕ, lĕ ta tuyên truyền, lĕ ta chống đối, lĕ chống phá, lĕ anŭn khủng bố, lŏm ta trĕ lăn yơh. Samơ̆ kâo čang čang hmang ƀing rơgơi kơhnâo dih thâo ƀuh. Phat kơđi kâo lăng. Tơlơi Yuan tĕč tiar blač ƀlŏr. Ñu dôk ƀơi pơk sang đang hmua tơlơi anŭn brơi pơrai ta dơ̆ng, pơdjai ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng. Samơ̆ ñu lĕ djŏ ñu dơ̆ng mơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo čang kơ ayŏng adơi met wa kâo mơduôn ta ƀuh dôk pơ anăp dih. Wơ̆t pơ ta anai ta kăn thâo ƀuh arăng lơi samơ̆ mơtiah mơthưr đĭ jing, eo kơ ƀuh đĭ jing. Ta dôk ƀơi anai anai jing tơlơi dôk tŏng krah yơh ta tơpul arăng lĕ ta đĭ sang dôk ƀơi ia, lĕ trŭn ƀơi ia. Ta jing eo arăng kâo kơ ta jing. Kơ djru, kơ gang, kơ mtlaih anŭn kâo ƀuh. Tơm tơlơi kơ ƀuôn sang rơngot hning yơh, đa dôk čŏk dôk hê, đa lŏn ala mă. Nao pơ anai pơ dih anŭn rơngot mơ̆ kơ lăng tơ̆ ƀuh. Anŭn kâo ƀuh kơ jŏk. Anăk Đêga tơlơi hơdip anăk Đêga drơi ƀu ƀuh tơlơi kơnăp ñai, tơdah anăk Đêga drơi mơ̆ mâo sa ai rĭm bĭt ôh. Drơi ƀuh lĕ ênuk thŭn 2026 anai, 25, 23, 24 anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Anăk Đêga drơi ƀu mâo anŏ čih bruă ngă hmua, plah mơ̆ng kơtơr đa. Ih čai đĭ nao kơnăp anai jing. Đĭ nao kơnăp anai jing 26, 27, 28, truh 30 anai. Kâo mĭn tơdah anăk Đêga drơi anŭn ƀu mă bĭt ôh lŏn anŭn. 2020, 30 anai anăk Đêga drơi ư ja pa prŏng ih. Yua dah anŭn mâo anăk Đêga drơi tơlơi mơdrŏng sah. Ƀiădah ƀu ƀăng Yuan ôh. Yuan tơlơi mơdrŏng sah dih, dih sip, ană Đê tơlơi dih sip Yuan lĕ dih krua, dih lĕ lă mơh. Yuan lĕ sĕ kong. Djŏp sang Yuan dih ƀu mâo mâo. Lŏn Tây Nguyên anŭn lŏn ta jing lŏn ñu. Ala hma jing ala hma ñu. Ƀuôn sang ta jing ƀuôn sang ñu. Mơ̆ nik tơlơi ta ngă mơ̆, čang bĭt mă lŏn ala drơi. Anŭn yơh mâo ayŏng adơi pơ Việt Nam dih ñu lĕ hrăp yơh tui tlôn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Đơ phung mă bruă ñu pia anŭn kơnuk kơna Cộng sản ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn tham ô tham nhũng yơh. Ñu lĕ. Anŭn ñu đăm mơ̆ đa ñu tơlơi ñu lĕ nge lĕ ñu lĕ đăp năng lĕ, ƀiădah ka mâo tơlơi đăp năng ih lăng lă. Pơ Hà Nội, ih lăng pơ Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh anai dih ur triu kơ tơlơi kơnuk kơna lợi dụng chức vụ quyền hạn anŭn Yuan lĕ anŭn. Mă pơk, mă sang, mă ala, mă lăm dih. Anŭn kâo ƀuh tơ anai anŭn, anŭn sĕ si kơ Lê Chí Thanh anŭn. Ñu tŏng mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tŏng ngă công an, ƀiădah anai hĭn si ngă. Ñu ƀu kơdơ̆ng hăng bruă kơnuk kơna ñu lŏ. Kơ yua dah ñu ƀuh yơh. Kơ yua dah hĭn sĕ si drơi ƀuh Y Pôl Phŭn Dô anŭn. Y Pôl anŭn tiĕ ƀing djai ƀơ̆ng đaŏ, ƀơ̆ng đaŏ mă bruă kơ phung kơnuk kơna đưm hlâo anŭn. Ƀiădah truh ti anŏ Đan Mạch rơ̆ng pia anŭn, Aê Diê ƀu mơ̆t lă ñu, ƀuh ñu mơ̆ng anŭn ñu dơr wĭt kơ Aê Diê. Snăn mơ̆ Lê Chí Thanh anŭn. Ñu ngă sat arăng mơ̆n ai Phŭn Dô. Ñu ngă tui si tơlơi kơnuk kơna čang mơ̆ ƀiădah anai si ngă ñu lui hĕ. Anŭn drơi ƀuh. Mơsĕ lĕ anŭn, dua tal dua lă ƀuh kơ mơduôn leh. Nguyễn Đức Thực. Nguyễn Đức Thực anai sĕ si anŭn ñu yơh tham gia kháng chiến, tham gia blah ngă, Wơ̆t kơ ayŏng adơi ñu, amĭ ama ñu, ƀiădah anai si ngă, ñu dưi blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ƀu djơ̆ ôh. Snăn kơnuk kơna cộng sản anai srăng răm rai, ƀiădah hrơi răm rai ta ƀu thâo klă ôh. Msĕ si arăng laĭ lĕ Khua Yang Yêsu ñu srăng rai ti lăn ala, ƀiădah hrơi mông ta ƀu thâo ôh. Snăn yơh ayŏng adơi, Dega drei. Hlăm Mathiơ čih kơdrêč 22 êlan 23, 24, 25 anăn ñu. Ñu laĭ, hlơi sang ƀu kơdơ̆ng hlăm sang ñu, ñu srăng rai. Snăn mơ̆ kơnuk kơna anai ñu kơdơ̆ng tơ ñu dŏ. Ih ƀuh mơ̆ kâo đăng hlăm Facebook kâo. Kơnuk kơna ƀing công an mă bruă. Kăng dŏ ƀơ̆ng ƀăng rôn tăm. Čang brơi kơnuk kơna pơwĭt lŏn tơnah duah ga lŏ, ƀôn sang lŏ. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu ngă anai, drei ƀu mơ̆ ngă, drei dŏ lăng đôč. Brơi drei dŏ kơnơ̆ng. Tui si hlăm hdruôm hră Phêrô ñu Pêtrôs ñu laĭ. Brơi drei dŏ djŏ hơnơ̆ng. Đăm kơdŭn, đăm lĕ ñu pia anăm mlih ôh. Vững vàng ñu laĭ, chớ rung động, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ. Snăn hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, tơlơi đe ñu brơi dŏ kơnơ̆ng. Laih anŭn ih đăm dui wir ôh, ih đăm ih dŭ ôh, tơlơi čang rơmang, tơlơi đaŏ, laih anŭn tơlơi khăp, hlăm klâo mơta anŭn. Ƀôn sang drei anai, phung ñu pia anŭn mâo tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi mơdrŏng sah, ih jai nuk ñu anai anŭn ñu mơak. Pơ ƀôn sang ană kơčô đa ƀun đĭ năp ñai ñu čang rơmang yơh, tơlơi anŭn bil ñu truh. Anŭn drei ƀuh tơlơi sĕ si Iran anai. Iran tơlơi ur driâo anai anŭn Yuan ƀơi xuống đường anai ƀuh mơ̆. Ƀiă lŏ, ƀiă lŏ mơ̆. Srăng mâo tơlơi ñu pia anŭn tlưh yơh, phung kơnuk Iran anai. Ƀiădah sĕ si kơ Nicolas Maduro anŭn, tổng thống Venezuela anŭn, ñu pia anŏ thành phố tại Caracas anŭn. Mi anai mă ñu hrơi ngày mùng 3 tháng 1 anŭn. Tơdah ñu tlưh yơh. Tơdah anai tăng tĭt ƀu hao kơtang arăng, arăng bơ̆ mơnơ̆ ñu pia arăng gang ƀiădah kơnơ̆ng dưi mơ̆ hăng Mi. Snăn mơ̆ kơnuk kơna ñu laĭ định, ñu pia hòa bình, hòa bình ƀu thâo krăl ôh. Ƀôn sang drei ƀu thâo ôh bruă ñu ngă ñu mơdăp klem. Drei ƀu thâo krăl ôh. Ñu huĭ snăk. Snăn ñu đăng ƀơi trang mạng, trang mạng msĕ si Rơlan Hồng Phương anai laĭ anŭn. Đăm hmư̆ ôh tơlơi Mason. Mason ñu mơnuih ƀu jăk ôh anai, mơnuih ƀu siam ôh. Ñu laĭ snei sơdih lŭm nơ̆ng ta ƀuh đăng đĭ laĭ ñu găt rup kâo. Snăn. Ñu laĭ ñu čang ngă khua mua. Tơ kăl kơ ngă khua mua, kâo mơ̆ dưi ngă khua mua. Ƀiădah kâo laĭ kơ ayŏng adơi ta. Hla khăn gru Dega drei anŭn, hla khăn gru Dega drei. Drei ƀu djơ̆ pô lŏn drei, pô lŏn djơ̆ pô khua ôh, pô lŏn jing, čĕ čang laĭ tơ̆n pô yơh. Čeh jing. Tơnăn, lŏn ñu anŏ pơ anŭn anŏ dơla mă tơl sŏk anŏ drei kiăng tơnăn yơh. Yuan mơ̆ng Hà Nội tih mrô anŭn truh anŭn đôč. Anŭn ih snăn ih kơ čang laĭ. Tơl kâo ƀuh kơ, yua anŭn mơ̆ kơ ayŏng anai, kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, ayŏng brơi kơ lŏn ala, tơl laĭ sa čô. Lŏn ala kâo tring kâo anŭn lah, ƀôn du, ƀôn ê anŭn lah. Lŏn sat Yuan anai mă mơ̆ lah. Yuan anai mă sat anai lah. Lu ƀôn sang eo đĭ, lĕ đĭ. Anŭn truh kâo đuaĭ rai mơ̆ng anai lĕ anŭn kâo lĕ đĭ. Anŭn jing kơ mơ̆ mă lŏn sat. Tơl tơding kơ ƀôn hiu anŭn kơ ñu nao kang mơ̆n tăm yơh. Anŭn ñu anŭn ih kuang lah. Anŭn dŏng lah ngă lŏ gač tơdih mơ̆n tăm yơh čuh. Anai jing tơlơi ană ƀôn sang ta anŭn ngă bruă kơ anŏ Yuan anŭn. Tơlơi ñu tơƀuh, tăm lĕ kơ lŏn ala dŏ anŭn, lŏn ala dŏ anŭn. Rai čih yơh, ih ƀuh. Yua arăng lĕ hlâo brŭ mơ̆, thê pơkĕ, thê pơhĕk, thê pơdui, thê Yuan ñu. Anai ngă. Ƀing ngă đầu tư anŭn sĭ hma Jrai ta. Anai luật anŭn. Pơ ƀing anŏ, ƀing cán bộ ñu anai ngă lĕ. Kang mă wơ̆n đa, wơ̆n jơ̆ng tơi ƀôn, ƀơ lian. Lĕ đường mặt đường đa anŭn, lĕ nợ 100 triệu, 200 triệu, ñu ngă lĕ anŭn, ñu lĕ plĕ anŭn bằng tỷ dih, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Jing ta jing mơ̆ lĕ, yă tơi yơh. Ană Jrai ƀe ta jing tơƀuh anŏ tơlơi pơmgar pơmneh hŏ. Jing. Ñu thê pơneo mơtam pơhĕk, thê pơhĕk, thê pơđom, thê pơčơkiăt, ană thê pơkang mơtam tam yơh. Tam tal anai yơh, kơ tring krong pa kơ dih hŏ. Tơm đưm hlâo dih anŭn să Čư̆ Kŏm, să El Sai ka pơmô Yuan sa čô. Mrâo anai 94, 95, 96 anai ngă să, ngă să mơ̆n. Lĕ anŭn 95 anŭn, anŏ ƀơi El Sai dih. 92 anŭn, ƀơi krong să Čư̆ Kŏm anŭn, 92, 91 anŭn. Tơl kâo prăng lâo dih kâo ƀuh abih yơh mơ̆n anŭn. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ngă lĕ, lŏn ala abih yơh. Anŏ pơrơh lơmô, mơ̆, tơ nao mơ̆ anai abih tơ mơ̆. Đi nao ƀơi đi, đi pơklŏng lĕ čơkăn mă. Lĕ ƀôn sang lĕ ƀuh dua ñu lĕ chống đối nhà nước, ih ƀuh yơh. Lu trai lĕ anai pơi anai anŭn yơh. Ñu lĕ chặn đường tơ ñu lĕ, ƀing tơtĕ ƀing ñu hơi chặn đường. Ih ƀuh ñu ngă tơ thŏng, chặn ban ngày lắm anŭn. Mơ̆ sa čô yơh ơi bình luận ñu lĕ anai. Ñu xâm lược xưa ñu lĕ. Arăng kơ xâm lược xâm lăng anŭn. Tơ anai lĕ miền Bắc anai kah, tơ miền Bắc ƀing Bắc Kỳ anai kah ñu xâm lược tơ ñu lĕ. Ban ngày lĕ yơh, ih ƀuh. Yơh mơ̆ ơi anŭn kơ lĕ. Anai abih bang anŭn kơ lĕ, lên tiếng lĕ ngot mơ̆ kơ lĕ. Tơdang kơ tŭ plơi dih. Mơ̆ kơ pô bình luận, thắng kơ ƀuh yơh, lŏn ala kơ dih. Snăn anai ñu lĕ Mi ñu đế quốc, đế quốc có nghĩa là phung ñu sua mă lŏn tơnah truh gah arăng. Ƀiădah ƀuh, Mi blah Nhật, Anai jing ñĕt mdrŏng. Mi blah, ti čar Mi blah, jing čar anŭn mâo tơlơi mdrŏng sah. Pơ lĕ Việt Nam lĕ ñu mă lĕ giải phóng, ñu lĕ giải phóng Tây Nguyên, giải phóng anăk Đêga drei, ngă hlŭn phung Prăng, phung Mi. Ƀiădah truh anai hĭn sĭt ngă, mĭn dah giải phóng, mĭn dah mdrŏng sah, djơ̆ ôh. Lŏn ta jih, kyâo mtâo ta jih, hma mdê ta jih, pơk sang ta jih, anăk tơm êra ta ñu, lĕ ñu mă ngă khan ling jih. Jih. Ƀuh mơ̆. Anŭn ñu lĕ dơ̆ng ngă hlŭn Mi lĕ Prăng, anai tơ̆ng lĕ, dơ̆ng ngă hlŭn ñu, dơ̆ng ngă hlŭn Mi Prăng mơ̆ tơ. Ngă hlŭn ñu anai. Lŏn tơdruă ơi. Ƀuh đơ phung ngă hlŭn Mi lŏn Prăng. Mâo tơlơi mdrŏng sah sa čô Nhật Bản, ƀuh mơ̆. Mi nao blah ñu, năm 45 anŭn, tlă dua boh mtôh. Anai hĭn jing ngă mdrŏng sah ñu. Ƀuh mơ̆. Pơ Việt Nam, Cộng sản Việt Nam nao, thŭn 1925 nao blah wang anăk Đêga drei, ñu lĕ anŭn čang sua mă anăk Đêga drei kơ ngăn phung Mi phung Prăng. Ƀiădah anai drei dŏ tơgŭ tơ phiăn ñu mâo mâo klĭ đĭ yar, mâo klĭ mdrŏng sah, ƀlơ̆ hrơi, ƀlơ̆ čih lŏn, ƀlơ̆ čai đĭ jih la. Ñu ngă khua mua anŭn yŭng kông yâo, ñu lĕ yŭng ñu ƀơi čơ kĭ anŭn, ñu mă hai lŏn arăng, hma arăng, wơ̆t Yuan ñu pô anai ur, ur Yuan ñu ur driâo, ƀuh mơ̆. Wơ̆t ta anai ta lĕ đĭ tơdang đĭ ƀơi ñu lĕ anŭn phản động. Chống phá, xuyên tạc ñu lĕ, ƀuh mơ̆. Klei ñu soh ñu lĕ ƀu tự nhiên, ñu ƀu thừa nhận ôh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Ñu yua hlăm klei, ñu ngă klei ñu pia klei phiăn ñu. Ñu tôm ta ñu blŭ mơ̆ng tăm mih tăm mih sĕ anai tăm. Ƀiădah klei ngă ñu mơ̆ djơ̆ sĕ mih ôh. Ñu nao ƀôn sang ñu blŭ, ñu hiăp mih snăk. Ƀiădah nao văn phòng ñu thâo lăng, ñu ngă kơ ih. Lu em ta, lu em dŭng em ta mơ̆ jŏng mơ̆ tơ. Ruă kleng kleng yơh. Snăn mông čih leh tui ayŏng adơi mdê mdê. Bơni laĭ jăk ayŏng adơi ƀôn sang. Khăp iêng. Čang brơi ƀôn sang drei kơsem lăng klei kơnuk kơna ñu ngă.